chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum nngai re law. Dai ni anhte Karai Kasang chyeju majaw, dai ning tup anhte sak hkrung hkawm sa lu ai, Shaning dingsa hpe lai kau da nna, shaning ningnan ngu ai de anhte ni bai lahkam sa wa shaloi, tinang sak hkrun lam hta shawoi shaning na zawn n byin hkra, kaja ai gaw shawoi shaning hta grau awng dang hkra, anhte ni shakut shaja sa wa ra ai lam mung nga ai lam yawng hkra hpe e, grau awng dang ai sak hkrun lam de du lu na matu, anhte sa wa ga ngu nna ga saw mayu ai hku re. Chyum ga langai hpe hti na nngai. Shawng ningnan e ja chyum ga langai hpe shawng hti na nngai. 2 Timohti laika daw kaba 2 daw kaji 7 re. Ngai tsun ai lam myit aru yu u, kaning rai nme law, dai Madu gaw lam shagu hta nang hpe chye chyang ai myit jaw na ra ai. Ngai tsun ai lam myit aru yu u i, Karai Kasang tsun ai ga hpe nang myit aru yu u, nga tsun ai hku rai nga i, dai Madu gaw lam shagu hta nang hpe chye chyang ai myit jaw na re da. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni gaw, hpa magam bungli mi galaw law, jaw ai shut ai hpe atsawm sha garan ginhka la nna i, nra hpe tsan kau, ashan hpe sha nna, mai kaja ai mungga achyu hpe chyu nna, asak hkrun lam ningnan hte tinang gawgap sa wa ra ai. Kaja wa Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung ai wa galoi hpang n hkrat ai. Lai wa sai shaning hta nang n awng dang na re. Rai tim, dai ning na shaning nnan kaw nna, shaning htum hkra awng dang na ahkaw ahkang jaw ya gaw, Karai Kasang sha re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta i, dai Madu a mungga hpe hti yu, aru yu nna, mai kaja ai hte awng padang dip ai, awng dang ai shaning hpe anhte madu la sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu re i. Dai ni anhte sak hkrun lam kaw myit yu ga, sara kaba langai mi gaw hpa baw tsun a ta nga yang, shaning htum wa shagu myit ai da. Ngai dai ning na nhtoi hta ngai kadai hpe masu sha kau ai kun? Ngai kadai hpe n jaw n ang ai hku roi rip kau ai kun? Kadai hpe maw sha map sha kau ai kun nga na shi myit sawn sumru ai da. Grau nna gaw, laning mi hta laban bat gade nga ai rai, 52 nga n re. Nanhte nawku jawng n sa ni n nga? Laban gade sa nanhte laning hta nawku jawng n sa gade ya nga? N sa laban n nga? Nga ai, i. Dai sara kaba wa gaw da grau nna gaw, i, laning mi hta laban bat 52 nga ai, gara laban n sa kau ai kun, gara laban hprai kau ai kun, ngu ai hpe shi atsawm myit yu shaloi, laban nawku n sa ai n nga ai da, yawng laban shagu shi sa ai da. Lai wa sai shaning hta shi Karai Kasang hte nawku ai lam hta hprai kau ai nga yang, du na ra ai shaning hta n hprai hkra shi shakut ai da. Dai ni anhte a sak hkrun lam mu i, ndai sara kaba wa zawn, lai sai shaning hta nawku jawng n sa kau ai rai, dai ning shaning nnan kaw na, December htum hkra nawku jawng n sa ai, n nga lu ai myit masin de asak hkrung yang, anhte a sak hkrun lam gaw grau nna, galu kaba wa ai, ngwipyaw ai ni, hkam kaja ai ni i, masha ni a lingmai n tai ai, masha hpe woi awn ai ningbaw ningla ni, anhte tai na re, ngu nna chye na shangun mayu ai re. Dai majaw, anhte shaning nnan i, du sai hte maren, anhte a sak hkrun lam mahkra dai Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte npawt sharawt nna, anhte a sak hkrung ra nga ga ai re. Ya nkau mi nga jang, shaning nnan du wa sai nga jang, kaning nga hkawn hkawn ta? Shaning nnan du ra ai, shaning nnan du ra ai, yup taw nga tim rawt nna, shaning nnan hpe hkap la ga, i chye hkawn de? Chye hkawn da kai. Shaning nnan du ra ai, se hkawn yaw la. Shaning nnan du ra ai, shaning nnan du ra ai, yup taw nga tim rawt nna, hpa baw hkap la na rai? Shaning nnan hpe hkap la ga, n rai, shaning nnan hpe hkap la ga, nga n rai. Dai majaw, anhte shaning nnan du sai hte maren hpa ta, yup nga timung, rawt nna, shaning nnan hpe hkap la ga. Nkau mi gaw hpa baw tsun chye ta, kani lu ai ni, atsa lu ai ni, chyaru lu ai ni, hpa baw ta, ngai gaw dining na shaning ningsa kaw nna, shut hpyit mara mahkra hpe ngai gaw yubak n kam galaw sai, nga jang, shaning nnan shana, 2002 kaw n re, December hpang chyum shana le n re, hpawt de gaw shaning nnan, n re, hpawt de gaw shaning nnan, dana gaw shaning dingsa shana, kashung dik, gari ngu gari de hka shin ai n re ni, gari ashun, shung dik ai nga, gari n rai, gari na hka shin kau ai, hpang jahpawt shaning nnan jahpawt hpa baw byin na ta? Nawku jawng kaw mara n lu ai, lamu kasa de na, ngai sa nawku daw jaw taw nga, shakut shaja ai, shawoi hkan e nga jang, nanhte nu ni, na wa ni hpe ga kachyi kachyaw shagang, kaning nga wa ta, num nang hkum shaga ni htawng madat na lu nga ni, shaning nnan jahpawt gaw, na nu gade matsa tim ga mu, n ba ga mu, n htan sa kasi nga nga, n rai, gaw kabye kau da tim, shaning nnan e na sharang nga nga, n rai, sharang kau ai. Rai timung, shaning dingsa lai maw wa, lahkawng masum nga jang, i naw lu sharang a ta? N lu sharang sai na, nu ni ga shaga, num nang ni a pye kau da na, hpa karu nga ni, ma ni nga taw gaw, nga n rai. Anhte asak hkrun lam hta e, kaja wa shaning dingsa shana gaw, mahkra hkra shin kau nna satsai lu ai hku na myit dai. Oh, lu lat ye langai lahkawng masum nga jang, kadai mu, moi kani ya ai wa, kani bai lu, chyaru lu ai wa mu, chyaru bai lu, re n rai. Masha masu ai wa grau bai masu. Nkau mi gaw shaning nnan, n du shi yang, December shum hpang shum na shana galai shai lu na hku, shadu ai ni nga ai. Teng nga yang gaw, anhte ni gaw shakut na mai kaja wa ni n re, myen ga ni, myen hku wa hpaw tsun a ta nga yang, lu chyu za lu shin hpaya tawng hpyit ai nga n rai. Rai nga ai, masha ngu shakut yang grai awng dang ai, shakut yang Karai Kasang pyi byin ai nga tsun, grai n loi la ai rai nga, tingse dum shaman na wa, kita men byin na matu grai aten jaw na dum shaman ra n rai, shaloi awng dang wa, aten ahpu hka grai jaw ra ai. Rai timung, dai ni, masha kaja byin na matu gaw, kani n lu, chyaru n lu, atsa n lu, masha num n shaw, masha la n shaw jang gaw, masha kaja i byin ai rai, masha kaja byin ai. Rai timung, masha ningnan re i? Masha ningnan ga hku mu n mai byin wa ai. Masha ningnan byin na matu gaw, hpa re ta ngu ai shaloi, Chyum laika gaw yu shaloi gaw, 2 Korinhtu laika, daw kaba 5, daw kaji 17 hta e, ning nga rawng ai. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu u, dai hte gaw ningnan tai wa sai, da yaw. Dai ni, anhte ni Yesu Hkristu hta n rai yang, Yesu Hkristu hta anhte n nga yang, anhte gaw masha kaja ni n mai byin ai, shakut nna jaw masha kaja lu byin na re, rai timung, masha ningnan gaw n mai byin ai. Masha ningnan byin na matu gaw, hpa hta rai ra ai, Yesu Hkristu hta nga ra ai. Yesu Hkristu hta nga ai wa chyu sha, masha ningnan re. Ya nkau mi gaw, htunghking hku na nawku jawng sa ai, nkau mi htunghking hku na hka lu hkam ai, asak 12 ning du sai wa gaw, hkye hkrang la lam hkrum na matu nga na hka lu n sa hkam ai i? Sa hkam ai. Ya hte hka lu hkam nang jang, he, nu e ngai gaw myit re, nu hting re nga ai, dai majaw hka lu n hkam shi e nga. Dai nga yang myit du hting na hka lu hkam ai n rai nga. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ai wa chyu sha, hka lu mai hkam ai rai nga. Dai majaw ya dai ni anhte shaning nnan du sai i, lingnying myit tup gara hku asak hkrung na, ngai gaw masha ningnan de asak hkrung na kun, masha kaja de asak hkrung na kun, myit yu ga. Nanhte masha ningnan de asak hkrung na i, masha kaja de asak hkrung na i? Masha kaja hte. Ya, nanhte masha kaja lahkawng lang masu ai gaw n lu nga dawng. Re n re i? Masha ningnan de asak hkrung ra ai. Yesu hte n hkawm sa ai masha kaja gaw nat na n hkam ai, dabat n hkam ai. E, ngai dana kaw na masu sa na re, e, ngai dana kaw na re naku sa na re. Ya hte nanhte sumtsaw kashung hkat na, kamu hkat ai nga re i? Re, nanhte ma ni, ya hte sumtsaw kashung hkat ai nga i? Teng nga yang hte, masha ni sumtsaw n kashun ai, masha ni la n lagu ai, kaja gumhpraw n lagu ai, bai na masha kaja hku nga ai, dai masha kaja rai nga, dai na na hkam ai ni, n hkam ai. Chyum laika hta tsun ai gaw, Hkristu hta marai langai ngai rai nga teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, da i. Yesu Hkristu hta nga ai wa chyu sha, masha ningnan re. Yesu Hkristu hta nga jang, anhte hpa baw byin ta? Masha ningnan re. Masha ningnan gaw, Hkristu hta galai shai wa sai masha gaw, naw kam masu ai ni? N kam masu sai, hpa na Yesu n ra ai i? Oh, ngai masha ni namsi sun na namsi sa lagu sha yang, kadai n ra ai, anu nwa n ra hta Karai Kasang grau n ra ai i? Oh, ngai rai lagu na nga yang Karai Kasang n ra ai, yubak galaw na yang Karai Kasang n ra ai majaw n kam galaw sai. Dai gaw Hkristu hta galai shai ai masha re. Dai ni mungkan ntsa hta, masha kaja shatai shakut ai ni masha kaja i byin a ta nga yang, masha kaja byin ai, masha kaja tai ai, masha rai n lagu ai, masha num n shaw ai, n tsun n nga ai hku n kaja, amu magam bungli n galaw ai. Rai tim shi gaw masha kaja re, rai tim masha ningnan n re. Masha ningnan tai mayu yang gaw, Yesu Hkristu hta asak hkrung ai wa chyu sha, masha ningnan tai lu nga ai re. Masha ningnan tai ai wa gaw, si wa ten du hkra masha kaja byin ai re. Dai ni nkau mi Yesu Hkristu hpe n lu ai ni, masha kaja tai shakut ai ni, bat ni n hkam ai, shata mi n hkam ai, jahkring sha re. Moi galaw ai magam bungli hpe bai galaw, ya galaw ai magam bungli hpe mu, kang n ka, masu magaw, awm grau nna bai masu magaw. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta gaw, masha kaja tai na hta, masha ningnan tai na grai ahkyak ai. Masha ningnan tai jang, si wa ten du hkra masha kaja hte asak hkrung wa, yubak galaw na nga jang, oh, ndai magam bungli gaw Karai Kasang n ra ai, dai majaw ngai n kam galaw ai. Karai Kasang n ra amu bungli ngai koi kau sa na nga jang, Hkristu hta galai shai masha ningnan tai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, masha kaja tai na hta, masha ningnan tai hkra asak hkrung ga, masha ningnan tai mayang gara kaw tai ra ta? Yesu Hkristu gaw, nye a matu wudang ntsa hta si hkam sai, nye a matu lup makoi hkrum na hkrung rawt wa sai, Yesu hte rau ngai si sai, shi si ai gaw ngai mung lawm sai, ngu nna hkap da kamsham ai chyu sha, masha ningnan tai lu ai, ngu ai hpe chye lu ai. Dai majaw, dai ni nang masha ningnan tai ma jang, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham jang, nang masha ningnan tai lu ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya sai. Dai wa asak hkrun lam hpe Karai Kasang ningmai n shatai ai, abaw shatai nna nga mu nga mai, galu kaba wa, masha ni yu nna n-gun lu ai wa, Karai Kasang tai shangun ai i. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, masha dingsa hta masha ningnan tai na grai ahkyak ai. Ya nkau mi gaw masha dingsa tai yang, grai pyaw dum ai i, tsa lu yang pyaw nga gaw hkai n rai, shawa dap sa yang pyaw nga n rai ni, ya wa myit chana ga hkan e, a la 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 la, koi e, koi e, hpa baw ta, lu mai tan sa, dai ni gaw COVID 19 hta wa shaloi ya gaw, ana nga virus, corona virus nga i na ga rai, na ga n rai ni, dai hta wa jang she masha ni hpa bungli n lu galaw sha wa, ja gumhpraw rak wa sai nga jang rat, singke kashun, ya de sha, anum langai mi tsawm mu tsawm de galoi num de, singke kalip ping jawn na lai wa shaloi, ala langai mi, ala langai mi de gaw, shawng kaw langai mi jahkring langai mi nhtu de htam jahkrat kaw dat na singke kut hpawng mat wa, singke kashun, grai kashun, singke kashun, mawdaw pyi lagu ai ya, ndai zawn de, dai ni gaw, shakut, kaja ai shakut shaja timung, hpa ta, Yesu hpe n lu jang masha kaja n lu tai wa, ya dai ni manu mana dai hku byin mat wa i. Ndai ahkying aten hta masha kaja hku na lu nga gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa chyu sha, masha kaja hku nna asak hkrung nga lu ai. Dai majaw, dai ni anhte mung masha kaja tai na hta, masha ningnan tai ra ai i. Dai wa ya dai ning kaw nna gaw ngai, moi lai wa sai shaning dingsa na zawn ngai asak n hkrung sa na re, Madu Yesu Hkristu hte ngai hkawm sa sa na re, ngu nna nang atsawm agawm nang asak hkrung hkawm sa u. Shaloi Karai Kasang nang hpe galai sha e zawn shaman chyeju lu su nga mu nga mai jaw na re. Ya dai ni nanhte dum nta masha ni matsan ai hpa hkum hkrak, hkum ahkyak, na nu na wa ni matsan ai majaw laika hpa ji n chye, hkum ahkyak la, nye bat hta ngai matsan jang rai sai, ngu myit hte shakut ra. Nye nu nye wa ni zawn byin hkrang ai shakut na, nye wa wa hkyi ya rai nga, nye nu wa hkyi ya rai nga, ngam hkyi ya bai hkan na, ya nang na re nga jaw ai ni n jaw ai. Nye nu nye wa ni hpaji n chye, nye nu nye wa ni matsan ai, ngai n matsan hkrang ai shakut na, hpa baw de shakut na ta, Karai Kasang a hkrung ai mungga de shakut ra. Dai Karai Kasang hkrung ai mungga de shakut wa jang, anhte asak hkrun lam galu kaba wa ai, yubak hta n dung lawm ai sha, dai Karai Kasang a hkrung ai mungga hta kabu gara hte asak hkrung jang, masha gaw simsa wa, ngwi pyaw wa, hkam kaja wa, grau nna galu kaba wa, ahkaw ahkang lu la ai. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Zake a lam hpe mu ai. Zake ngu ai wa gaw, Roma shadik magam a wunhtan rai nga, dai ni na hku rai gaw, asuya wunhtan rai nga, keke, kai kai nang, kang hta na hku di u yaw, nga na asuya ni gaw shi hpe 50 hta shangun yang, ga shadawn tsun ai ga le i, shi gaw 150 hta la, 50 gaw dai hpe jaw da, asuya hpe jaw gaw, 100 gaw shi sumpu tawk, kadai n yu ra gaw, htwi, Zake nang zawn re masha wa me, nga na i, shi hpe kadai mung n kaw, num pyi lu na masha n rai nga tawng, dang lu baw n rai nga, dai gaw Chyum laika kaw n rawng ai, sara tsun ai ga le i, nang gaw num pyi chye lu baw masha n rai, bai kadun, hka rai gaw shi hpe kanawn mazum lam kadai n galaw jang, Zake hpa baw byin wa ta nga yang, ahti chyan wa, hka ngai hpe kadai mung n kanawn, ya Yesu Hkristu lai wa na re nga shiga na jang, shi hpa baw ta nga jang, grai jau hkra, wula labu pyi re npu shi yang lakum hpun da wa lung dung nga sai gaw, hka, masha grai law ai shaloi she sa ga nga yang, shi gaw kabye hkum pa na she n sat kaw na e, Zake gaw katu na law rai nga gaw e, grai galu la ai gaw ne, katu na law bai re, Yesu sa wa bai n mu na chyan, masha ni, masha sen mun hku rai nga gaw, kanawng hkrai kanawng, kanawng hkrai kanawng jang gaw, Zake hpe kabye sat kaw na, shi chye nga, dai majaw hpa baw ta, jahpa jau dik wula labu re npu shi yang hpa ta, lakum hpun ntsa kaw wa lung dung nna, Yesu hpe la yu taw nga ai. Shaloi Zake myit masin gaw, dai ni ngai Yesu hte n hkrum yang, n wa ai, ngu ai myit masin shi rawng ai. Dai majaw, Yesu ga hpa baw ta, Yesu gaw masha myit masin hpe mu ai da, anhte shinggyim masha ni gaw, ga nang tanat hka chya da hkrai tsawm ai, i nang labu bu abu ai n tsawm ai nga. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni tsawm ai hpe n yu ai, hpa baw ta, myit masin tsawm ai, i, mungga hpang gara ai wa hpe yu ai. Shaloi Zake hpe Yesu gaw, i, Zake, yu wa rit, he he, ngai dai na na nta wa na, manam na ngai jang, kaja tsun ai i, kaja tsun ai, ngai dai na na nta wa manam na nga, shaloi Zake kabu she kabu, shaloi shi a hpa baw ta, moi, kang hta sha lai wa hpe shi myit dum ai. Shi gaw, i, shi mara lu hpe myit dum ai, shi majoi majaw hpa baw tsun a ta nga yang, ngai lu ai sutgan chyen mi hpe, matsan mayan ni hpe garan jaw kau na, ya kaw na matut na masha wa hpe maw sha ai, map sha ai rai yang, ngai htam mali bai wa na, da. Shaloi Yesu a baw tsun ta, ndai ni ndai nta e hkye hkrang la lam pru pru sai, ndai wa mung Abraham a aru arat ni rai nga ai, nga tsun ai. Yesu gaw Karai Kasang hte Zake hpe shayen ya ai. I moi shi kang hta sha ai masha e rai tim, Yesu Hkristu hte hkrum ai shingni, galai shai marai shingni, masha ningnan tai shingni kaw na shi, kang e naw hta rai, kang hta shai, moi galaw magam bungli hpe i naw galaw rai, n galaw sai i. Dai majaw dai ni anhte ni shaning dingsa kaw moi lai mahkra hpe i tawn kau ra, tawn kau ra ai. Yesu a mungga hte anhte hpe n hkrung ra ni? Hkrung ra ai. Zake galai shai zawn, anhte i galai shai ra? Yesu hte n hkrum ai shaloi shi kang i hta sha rai, kang hta sha ai. Yesu hte hkrum yang i naw hta sha rai, n hta sha sai i. Yuda ni a htung tara hku nga yang gaw, Chyum laika kaw yaw, dinghku de sai num ni, she mi lin, naw mi lin, be mi lin ai ni i, mahkawn n jet ai ni hpe Yuda ni htung tara gaw, karut ayai mawa lasai hte pyang nga lum re shanawm ai kabai tawn da na, nlung din hte chyawm kabai sat ai rai nga. Ya, ndai Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaw rawng ai, u kanu num mu, shi u kanu galaw sha majaw, Yuda htung tara nga hte maren shi hpe nlung din hte kabai sat na matu, hkyen lajang taw nga yang woi, woi taw nga ma, shung grup tawn dan na kabai sat na re di, yawng hkra nlung din hta la na, kabai sat na matu chyin chyin. Shaloi Yesu ahkrang wa pru wa ra ai shaloi e, san ai rai nga, Yuda htung tara hku nga yang, ndai zawn re ai masha hpe gaw, nlung din de kabai sat kau ai, nang gaw gara hku mu n ta, kaning ngu n ta, nga shaloi, Yesu gaw hpa mung n tsun, ga de gum nna i masawp ai. Shi hpe san ai. Yesu gaw, Yuda htung tara nga hte maren u kanu galaw sha masha mahkawn n jet ai ni, she mi naw mi be mi lin ni hpe nlung de kabai sat kau nga, kabai sat kau mu, nga yang, Yesu hpe hpa tsun ai ta, Hparishe ni, nang gaw Dudia Mawshe i, nang tara ji yang ai masha rai nga ndai nga, n tsun wa na ni, tsun wa na rai nga ai, hkum kabai sat mu law, i, nga yang gaw, nang gaw Yuda masha n jet ai, i, Mawshe hpe n hkungga ai masha re, Mawshe tara n hkan ai wa re nga na, Yesu hpe mara shakun na rai nga ai, Yesu hpa tsun a ta nga yang, nanhte kaw na mara n lu ai wa shawng kabai u, nga n tsun a ni, tsun ai, i, lama na, Yesu gaw, kabai sat kau mu, kabai sat kau mu, Mawshe htung tara nga hte maren, nga hte maren kabai sat kau mu, dan e u kanu galaw sha masha, n san n seng a wu asin pyi htui, nga yang hpa tsun a ta, Yuda ni, i, Yuda amyu masha ni, Hparishe ni, i rai, dai gaw hpa tsun a ta, nang gaw Dudia Mawshe byin mayu wa masha, tara chye yang ai masha, nga na rai nga, hkum kabai sat mu law, matsan dum ai law nga jang, nang gaw Yuda masha n re, Mawshe tara hkan ai wa n re nga na rai nga, rai tim Yesu gaw shanhte tsun, shanhte ra sharawng ga hpe n tsun ai. Wora ni mung Yesu hpe mara tam ai ni rai nga, dai majaw Yesu tsun ai gaw, nanhte kaw na mara n lu wa shawng kabai sat u, nga shaloi, kadai mung n gwi kabai sat mat wa, shanhte hpai da nlung hpe dung masu su na she ne dang i, katsin nga tawn kau dan nna, u gan mayun ai hku nna, mayun nna, sui, sui, sui re wa mat ai. Anum dai gaw Yesu a man hta hpa, Yesu hpa tsun ai, shi shut ai hpe tawng ban ai. Shaloi Yesu gaw hpa tsun ta, nang mara lu ai, i, hpang de matut na hkum galaw sa, n nga ni? Dai wa ndai sai ahkying aten hta u kanu i galaw sha rai, u kanu galaw sha rai tim Yesu hte hkrum ai jang, u kanu naw galaw sha ni? N galaw sha sai, i, masha ningnan tai mat sai, i, masha ningnan kaw na masha ningnan tai wa. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai sha gaw, galoi tim hpang n hkrat ai. Moi lai sai yubak mara hpe mahkra tawn kau da nna, jaw kaja ai hte, Karai Kasang a man de, hpa ta nga yang, sit shang wa masha ni tai wa ai, i. Moi, nanhte lai sai ahkying aten hta, shaning dingsa na, masha hpe masu sha na re, map sha na re, masha ni, shi pyi ngai bye maga mi bye me, ngai mung manga lang a bye hpa ra ta, i, shi pyi ngai htawng me ngai htawng goi, ngu ai myit hte, i galaw ai, galaw ai. Rai tim, dai ni Yesu hta masha ningnan tai mat jang, masha i naw kam htawng a ta? N kam htawng sai, Yesu n ra ai, ngai n kam galaw sai. Dai ni kaw nna ngai masha ningnan hku nna asak hkrung na, ngu nna nang galaw kum hpai sa u. Rai yang, Karai Kasang gaw na a kashu kasha, aw, matu mara mahkra hpe Karai Kasang wa gaw grau htum ai shaman ai chyeju, lu lu lusha ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju Karai Kasang gaw jaw ya na rai nga re. Dai majaw anhte gaw masha ningnan tai ra ai. Dai masha ningnan hta Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya nga ai, ngu nna, n-gun jaw mayu ai re ai. Masha ningnan tai mayu i, masha kaja tai mayu i? Masha ningnan tai ra ai, i. Masha ningnan tai wa gaw si wa ten du hkra masha kaja i byin ai rai? Byin ai. Masha kaja tai shakut wa gaw bat mi hkam ai ni? N hkam ai, bat mi kaja masu mayu wa sai gaw n rai ai ni? Dai majaw dai ni anhte gaw masha kaja tai shakut na hta, Hkristu hta masha ningnan tai yang, grau nna galu kaba wa na re i. Dai ni anhte gaw, shaning nnan htu sai hte maren hpa jahkrat ra ta nga yang, palen jahkrat ra ai. Dai ning na, shaning hta ngai na matu gaw awng dang dik ai shaning re ngu nna anhte ni myit ra ai. Ngai lai sai wa sai shaning hta ngai matsan ai, dai ni kaw na ngai n matsan hkra, i, dai ning tup awng dang ai asak hkrun lam lu la hkra ngu nna nang, Chyum laika hti akyu hpyi na Karai Kasang kaw mahtai tam u, i, Karai Kasang hpe na a mu magam bungli ap nawng u, shaloi Karai Kasang awng dang ai ahkaw ahkang jaw na re. Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 3 hta e, na a mu bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai, da. Dai ni, anhte a asak hkrun lam gaw, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku, asak hkrung nna, tinang a magam bungli mahkra Karai Kasang ta hta ap jang, anhte bungli grau nna i awng dang wa na rai, awng dang wa na, sanpoi nkawng ja ai wa, zero ha lu ja ai wa, dai ni kaw na ngai 10,000 awng sai, dai ni kaw na ngai 6,000, dai ni 7,000 ngai awng sai, amat 100 100 hte awng sai ngu na nang hkam da. Laika n byin timung awng sai, byin sai ngu na nang tsun, n-gup na hkam da. Matsan ai wa timung, dai ni kaw na matsan sai, lu su sai, lauban sai ngu na hkam da. Shaloi lauban wa e, na a magam bungli mahkra hpe Karai Kasang a lata hta akyu hpyi ap nawng nna galaw wa shaloi Karai Kasang awng dang ai shaman ai chyeju na re. Ya Amerika mungdan kaw grai lu su nga mu nga mai ni grai law hkrang nga yaw. Amerika mungdan gaw mungdan majan ngut mat ai shaloi, ala langai shangai wa ai da. Shi a kanu gaw shan chyang masha re. Shan chyang masha ni gaw Amerika mungdan kaw gaw laika hpaji sharin na ahkaw ahkang n nga, dai ten hta. I, mayam mayam kau ai ni rai nga. Ya dai wa hpe mung mayam yam na matu masha ni mari la kau ai. Shi laika hpaji hkrai sharin hkam la mayu, rai timung, n lu sharin hkam la, hpa na ta, shan chyang amyu re majaw rai nga ai. Oh, shi a nta madu a kashu kasha ni laika hpaji sharin ai hpe na yang, shi grai manawn ai hkrai sharin hkam la mayu ai da. Rai majaw, shi a nta madu na ma ni laika hpaji sharin ai hpe shi mayun madat ai, lagu madat ai. Lani mi na hte na shi akyu hpyi ai, laika hpaji sharin hkam la mayu ai, nga na Karai Kasang akyu hpyi shaloi, Karai Kasang gaw hpa baw di a ta, nga ai shaloi, shan chyang amyu ni laika hpaji sharin na matu ajawng san tawn da ya ai da. Dai na a hte shan nau lahkawng, asak 12 ning du de shan nau lahkawng, dun la hkra na shan nau lahkawng myit hkrum myit ra na dai shan chyang ni nga laika hpaji sa sharin ai da. Shan nau lahkawng du wa i dai mare kaw kaja wa na shan nau lahkawng hpe hkap mwi za ai kanu kawa ni nga da. Chyum laika hkap jaw ai shaloi, dingla ama dai yaw si wa ten nu hkra, asak 80 ning du hkra da, Chyum laika n tat ahpum nna nan, yu bai da lu dai wa, Chyum laika grai hti ai da, shan nau lahkawng jawng lung lung re shaloi jawng ngut mat ai. Sapyu ye ba da hte jawng ngut mat ai. Shaloi gaw shan nau lahkawng gaw shan nau mungdaw de wa na, i, dai kaw na masha ni hpe hkai lu hkai sha ai, ladat law law sharin ya, mare ting, i, dai mungdaw ting, hpa baw hkai da, naw hkun hkai, htau bat hkai nga grai lu mat ai. Rai timung, dai ten hta Amerika mungdan e naw hkun mari na masha n nga, htau bat mari na masha n nga. Shaloi shi gaw, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai da, Chyum laika hti na mahtai tam ai da, hpang jahtum lai malai gaw, wo nam shalawng, i, sumbum kaba de shang na shana tup Karai Kasang gaw gum dagup akyu hpyi nna mahtai tam ai da. Dai hku na hpang jahpawt wa ai shaloi Karai Kasang shi hpe machye machyang jaw ai hte maren, shi na hkai sun hpaji magam bungli galaw shi na tsan dat hkan i, dai nga ai. Dai gaw tsan dat hkan i, dai hkoi hkan i, dai gaw nga ai shaloi shi gaw atsawm sha tsan dat ai shaloi da yaw, ကုန်ထုတ် gun rai hpan myu 300 galaw shapraw na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai da. Dai shinggyim kaw na mauhpa lu naw hkun hte aye, hpa baw galaw na, hpa baw galaw na, kaning rai na mahkra shanhte ni hkyen lajang kau ma ai. Hkyen lajang kau ma ai shaloi, i, dai Amerika mungdan hta lu su nga mu nga mai wa byin mat wa shaloi, i, wo, media, amyu myu kaw na ni gaw hpa baw ta nga shaloi shi hpe interview sa biu ai. Taw nang naw hkun hte hpa na ndai ram na lu su nga mu nga mai mat wa ta? Nang kaning di idea grau na shaw la ta? Ngu ai shaloi, naw hkun htau bat hpe hpan da Karai Kasang gaw ngai hpe machye machyang jaw ai. Chyum laika hti mahtai tam shaloi Karai Kasang bungli galaw nna, Karai Kasang ngai hpe e shi e shang ai. Dai majaw dai ni, ndai zawn nna i ကုန်ထုတ် gun rai, i, manu mana amyu hpan 300 hpe shi galaw shapraw nna, lu su nga mu nga mai mat wa, byin mat wa re. Dai majaw, Chyum laika hte hkawm sa wa, Chyum laika hte galoi mung n daw n hka ai wa gaw hpang n hkrat ai, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman ai chyeju lu la ai. Dai majaw dai ni, nanhte shaning nnan du sai hte maren, na a magam bungli mahkra Karai Kasang hte hkawm sa u. Ndai Karai Kasang hkrung ai mungga gaw ngai hpe galu kaba wa shangun na re. Ndai mungga gaw ngai hpe nga mu nga mai shangun na re. Masha lingmai n tai kau shangun na, ndai mungga gaw ngai hpe n chye n chyang ai kaw na, shachye shachyang ai, ngai myit n su ai kaw na, ngai hpe myit su wa shangun ai gaw, ndai mungga re ngu na nang hkap la kamsham u shaloi jang, nang masha kaba lu su nga mu nga mai ai ni, matsan ai kaw nna lawt na grau na galu kaba wa ai ni, tai wa na re. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta galoi hpang n hkrat ai, dai Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang asak hkrun lam hpe gaw gap ga. Lai wa sai shaning hta nang matsan na re, jam jau na re, mahkra hpe nang akyu hpyi kau u. Dai ning kaw nna gaw ngai gaw awng dang ai wa, dai ning kaw nna gaw ngai lu su nga mu nga mai ai wa, dai ning kaw nna ngai galu kaba ai wa, dai Karai Kasang hkrung ai mungga hte ngai hkawm sa sa na re, awng dang shangun ai Karai Kasang re ngu hpe nang hkap la kamsham na, na asak hkrun lam hta gaw gap u. Rai yang grau nna galu kaba wa ni byin tai wa na re. Dai majaw, masha kaja tai shakut na hta, masha ningnan tai hkra, anhte ni asak hkrung ra ai. Masha ningnan tai jang, Hkristu hta rai ra ai. Oh, sara mungga hkaw tsun ai shaloi galai shai wa ni nga, moi shanhte ni rai n galai shai shaloi, atsa lu ai da lu, biya lu, nang gara lu, n rai ni, rai she malap kau hkra da n di n da i, Korea ga hte mu ga gaw, nkau num ni nga jang, tsa nang na la ni mu daw ba bang na, nta du hkra wa ba sa le i. Manu mana nang Yesu a hkrung ai mungga i, sara hkaw tsun ai mungga madat na, galai shai wa, shaloi shi gaw, ga tsa n kam lu mat ai, da, shi manang ni shi hpe hpung sat na shaga da, tsa lu shaga ai shaloi, shi tsa n lu jang, shi hpe pawt ai, "E, nang hpa na tsa n lu? Ngai gaw Yesu hpe lu sai majaw n lu ai, Yesu n ra magam bungli gam galaw ai. E, nang hkrai Yesu su taw nga, masha ni pyi daram ram lu nga yang me hkum galai shai masu dan taw nga, nang dai ni tsa n lu jang, anhte lu ai tsa manu mahkra nang jaw ra, e, jaw na." Dai hku nga na, shanhte manang ni pyi ya baw ru bun ai da, hkam ai da, hkam kau ai, hpa na n lu, Yesu hpe tsawra ai majaw n lu, hkam kau ai i, yu dai ma de galai shai mat sai gaw, ya gaw shaman chyeju hkam la sai gaw, lungseng galaw sha na, nyam taw sai Karai Kasang chyeju jaw ya. Dai majaw, Karai Kasang n ra ai i, ngai masha wa hpe matsun yang Karai Kasang n ra ai, anu wa hpe ga htan yang Karai Kasang n ra ai, ngai akyu n hpyi yang Karai Kasang n ra ai, Chyum laika n hti yang Karai Kasang n ra ai, ngu ai myit hte Chyum laika hti akyu hpyi nna, Karai Kasang hkrung ai mungga de hkawm sa jang, galu kaba wa ai ni, anhte tai wa na re. Dai majaw, grau htum ai Karai Kasang a n-gun atsam hte anhte asak hkrun lam hpe gaw gap nga ga. Na a shawng lam gaw Karai Kasang, nye a shawng lam gaw Karai Kasang re, ngu ai hpe chye na hkawn hkrang let, dai ni shaning nnan kaw na shaning dingsa htum hkra, i, moi na, shaning dingsa hta sum mat ai ni, dai ni kaw na shaning nnan a grau kaba magam bungli bai lu galaw hkra, ngu ai myit hte nang asak hkrung u. Karai Kasang gaw grau htum ai chyeju nang hpe jaw na re, ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai re. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang Wa grau htum ai shaman ai chyeju jaw ya u ga. Karai Kasang shaman ya ga law. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.